Atate, chisomo chanu chikhale pa ife ana wanu pamene tiyandikizanso kukumva kwa mawu anu. Tiyankhule monga mutidziwira, chifukwa masiku athu ngowerengeka pa dziko lapansi. Tili mu nyengo yachabe yofuna chisomo chanu chokha chitifungatire natiyendetsa. Chitani ndi wina aliyense wa ife, Ambuye. Kuoneka kwathu kukuoneka ngati timakudziwani, koma muno kumwamba dziwani mambala alimo muno, mahule momuno, akachasu si awo, kodi nkhope zawo zionekeratu. Ndani adzawapulumutsa mutakhala chete? Ndikupemphera, tsikani napulumutsa miyoyo yathu, kuti pakutha pa tsiku la lero tikhale ogwirizana ndi dzina lanu ngokhulupirika. Ena alipo amene anawo maonekedwe achipembedzo, mphamvu yanu adayikana kalekale, amalimbikira pa za inu, pa uchimonso amachita motsindika. Ndikupemphera mu dzina la Yesu, yambani kuyenda, Mulungu okhulupirika, yamba kuchita modabwitsa kuti mitima yathu ikhoza yosinthika ndi dzina lanu. Mzimu Woyera, tengani ulamuliro wonse pakati pathu, ndipo ukulu wanu uonekere mwa Yesu Khristu. Amen. Haleluya. Lero ndi tsiku la chimwemwe, tsiku la kubweranso kuno kumwimba. Ambuye alemekezeke. Ngakhale kuti magetsi azima, koma ndi nthawi ya chimwemwe imene tinali limodzi. Achimwene anga Kondwani Chirwa, tilipo mpano. Ndili ndi zifukwa zambiri zokhala munthu wosangalala, koma ndili ndi chifukwa chimodzi chondipangitsa kukhala wokhumata, ndi moyo wanu. Ndinakonzekera kuvina bwino kwambiri zedi pakati panu, koma mu nthawi imene ndinayandikira ndi Ambuye mwakupemphera, moyo wanga ndi wokhumata kwambiri. Chifukwa chake muchidziwa, anthu ambiri mwaonekatu bwino kwambiri zedi. Mudakati mmatere daily, bwezi moyo uli bwino. Koma nomwatsoka tafika pa point yotenga zopempherazi ngati entertainment. Sizikusintha moyo wanu, sizikusintha. Mwana, ndinosinthika ndinu munthu wosinthika. Mukudziwa chana, okondedwa, monga ena ananena, ndine munthu amene ndimakhala otangwanika kwambiri zedi. Ndimapemphera, ndine mbusa pa mpingo, ati after all ndili mkazi oneka bwino kwambiri zedi. Ndimafuna ndidziwe, ndimafuna ndikhale ndi banja langa ndi ana anga ngatinso munthu, koma zonsezo ndazisiya, ndikubwerabe kuthamanga pakati pa inu achinyamata, chifukwa ngati pali mtundu umene wasokonekera, walowa mavirus, ndi umenewo. Masiku ambuyo imaoneka clip kena kake, wina wake mwanthabwala chabe amafunsa atsikana, "Are you a virgin or not?" Mwa atsikana wonse anafunsa, palibe namwali, kulibe. Koma ndomweyo amazimuka misozi laka mchalichi omweyo, misozi. Tinawo anyamata ooneka ngati obebetsa za uzimu, koma ndithu ndakunja tere. Lero zikomo kwambiri mwabwera, Ambuye akudalitseni. Koma funso langa limati, kuonana kwa nkhope yanu ndi nkhope yanga, kumva uthenga umene ndimalalikira, umakupindulirani chiyani kuposa kuya pa status kundidziwa basi? Zimandiwawa ngati munthu wolalikira mawu a Mulungu, chifukwa ine sintatena, ine siselebrity iya. Ine ndiopereka uthenga wachoonadi kwa moyo wanu. Kuimba lipenga umwalira mkulu. Inu mati ndikuwuzeni kale, simuli kuno, muli kusukulu, simudatengenso diploma. Alipo ambiri madatenga kale aliso ndi madigiri ambirimbiri, ndi zitsiru kunjaku, palibe wowathandiza oposa Yesu basi. Tinawo mabwana ambiri amati misozi, chuma ndili nacho abusa, koma ndilibe mtendere, Yesu ndilibe. Mudzakwatiwa ndi mamuna munasowa ndalama, chibedi ngati filitani kuno ndi uku, opanda mtendere. Amene amathandiza moyo wa munthu ndi Yesu. Funso lina ndimadzifunsa, ndi zimene mmayikonda kuchitazi, kodi Ndikadamene simapanga nawo kuti Yehova akamagwiritsa ntchito monga muchitikira ndimakondolera mawu yayo. Ambiri mazibwana potea potea muholo yomweyo mukamayilika za mbwerera zina mmakhala mbali ya zimenezo. Muholo yomweyo muchitike nkhani ya mapemphero mubweranso mubwera sankhanipa ndiye muli pakampasi pano mwachokocha chokocha zambiri makhala munthu wopanda pake. Zikakulakani mubwera kupabusi pemphereni ndiboleze kuti chani. Malemba akuti mukadakhala nazo zero, mukadazindikira ichi, mukadasamalira chitsimikiziro cha moyo wanu. Zimenezo pano muli mwagwidwa ndi yalo wakusiyani ndi konti wakusiyani tikabwera uku kupemphereni banja ndani angafune zoona. Nukamba izi sadawerenge mawu a Mulungu chifukwa chimene tifuna tikambe ndi ziti kodi ndi zimenezi. Mawu a Mulungu akumamveka koma akumvawo sakusintha. Mukuti Mulungu atani? Zochotsa mimba zili enanso pano pano simuli pa banja mulikale ndi kulera mbwerekere wachani zoyenera anthu okwatira iwo ochita nawo sunachimfulumira phuma bwanji sasa kukuta kuti ndikamba inezi ndi zinthu zoona amene akusokoneza mabanja anu ake mukasotera anthu. Tsono ngati muone dziko la Malawi likudalira inuyo ngati anthu ophunzira ndi odziwa kuyankhula Chizungu, koma owadalirawo gawanikhalidwe mumwe weniweni. Dziko la Malawi lingasinthe ngati anthu okonda pa campus ophunzira amene dziko likuyembekeza akukhala ndi loyipa lotere? Tiyembekeze chani dziko Malawi ngoyipa? Iwe ndi ophunzira adere osaphunzira adere mbuli yosadziwa kuti kodi ziyamakamba zamasamu achite chiyani ngati iwe wodziwa kwa Chizungu wapa campus uli motera. Ande mumadziwa kachisidwe ka fodya nde kumadzichisasoso wekhaso. Ngati munthu ophunzira odziwa zinthu amene wapeza mlekezo ndi chisomo chomwe amatha kuphunzira ali pa campus, masukulu akuvutawa, inu mudachipeza chisomo chimenecho muli munomo amene mukhoza muna kudziwa kudyera foloko ndi mpeni mudachangamuka muli ndi moyo ngati mmenewo, nde munthu amene sazidziwa akhale bwanji? Akhale bwanji? Akhale bwanji? Ndimene ndikuzana abale wanga odedwa, uthenga ndabwera nawo pano ndi uthenga ungatse chisoni chifukwa tili pakatikati pa chimpwirikiti. Funso langa, mulimba kodi? Tili mu nthawi imene ngakhale abusa tilipo magulu angapo amene mukuyembekeza kuti awa akhoza kupereka uthenga, ndeti mahuleso tili pali kodi amene mukuyembekeza kuti awa akhoza kutipatsa uthenga wabwino, nawonso ambiri ali wamavirus. Amene mukuyembekeza kuti awa akhoza kutithandiza ndi amodzi a anthu amene akuononga dzikoli. Tinaonanso enanso ndi andale amene timawakhulupirira kupangana kwawo kwa zinthu kutukula miyoyo yathu. Amenewo tafufuzani, ali ndi mitima zoyipa kwambiri zedi, nkhalamo za wanthu ndi amene akunyenga tiwananso. Amenewo mukuyembekeza kuti dziko lizinaa? Tili munyengo chani kodi? Yachimpwirikiti, nyengo imene midala ikuluikulu imafunsira tiwana ngati inuyo. Haya, uzingoti mikhe tili munyengo nesu kumatere. Iwe mnyamata mzanga ukudikira yemweyo mdala wina wake wowathakala adikira ngati kodi adikira yemweyo. Ndeno iwe ulibe kena kalikonse, wankhali matamaoka pamene wina mpikisano umenewo umene kuti ndikukambweneza. So tili munthawi yachani kodi? Yachimpwirikiti imene aliyense akumatha kuchita chimene chamukomera. Funso langa, mulimba pamaso pa Mulungu? Genesis chapter number 6 verse 1 mpaka na verse number 9. Ndidzawerenga mawu a Mulungu mchichewa cha lero. Kuipa kwa mtundu wa anthu. Verse loyamba, Genesis. Amene ino alendo m'Baibulo, Genesis ndikoyambira kwa Baibulo, chifukwa ena mulipo magwira Baibulo lero, simuwerenga werenga, musatinamize. Mumawerengetsedwa Baibulo pano, mulibe programu imodzi yowerenga. Ndi nthawi zambiri anthu amene sakuwerenga Baibulo amakhala anthu auzimu ochita kuvala. Haleluya! Ee, kuti chani chakuti ndi ziti za Baibulo umazidziwa? Ulibe ndi programu yowerenga Baibulo. Mukabwera muno muti mazimuka atu ngati zenizeni, mulibe ndi nthawi yolingalira za mawu a Mulungu. Mukhale nayo nthawi. Amen. Zauzimu sizimabwera automatic ayi. Enanso ndiye mulipo magonera Baibulo mukaziti zimangolowa automatic ayi. Malemba werengani. Malemba kuti, "Ndinawabisa mawu anu mumtima mwanga kuti ndisachimwireni." Osa "Ndinagonera mawu anu kupilo kwanga." Mawu a Mulungu sayi. Ameni. Mawu a Mulungu akuti, "Ndipo anthu atayamba kuchuluka pa dziko lapansi ndi kubereka ana akazi, ana amuna a Mulungu anaona kuti ana akazi anthu anali okongola, ndipo anakwatira aliyense amene anamusankha. Tsono Yehova anati, 'Sindilola kuti chimpwirikiti chikuchitikachi chipitirire mpaka muyaya, pakuti iye ndi munthu, masiku a moyo wake adzakhala zaka 120.' Masiku amenewo komanso pambuyo pake, pa dziko lapansi panali Anefili, anthu amphamvu ndiponso otchuka. Anthuwa ndi amene ankabadwa ana amuna a Mulungu aja atakwatira ana akazi a anthu. Pamene Yehova anaona kuti kuyipa kwa a munthu pa dziko lapansi kunali kwakukulu, ndi kuti nthawi zonse amalingalira ndi kukhumbira kuchita zoyipa zokhazokha, Yehova anamva chisoni kuti analenga munthu ndi kumuyika pa dziko lapansi, ndipo anawawidwa mtima. Choncho Yehova anati, 'Ndidzafafaniza munthu, nyama zonse zokwawa ndi mbalame zamumlengalenga pa dziko lapansi, pakuti ndimva chisoni kuti ndinazilenga zimenezi.' Koma Yehova anamukomera mtima Nowa. Mbiri ya Nowa inali yotere: Nowa anali munthu wolungama ndi wopanda tchimo pakati pa anthu a m'bado wake, ndipo anayenda ndi Mulungu." Amen. Chimpwirikiti chayambika. Chimpwirikiti chimayamba bwanji? Chimpwirikiti chimayamba chifukwa cha zisankho. Amen. Chifukwa chani kodi? Zisankho. Mulungu pakumulenga munthu adamulenga ndi mutu kuti mutu wake udziganiza, ndipo munthuyo amafunika kuti akhale ndi chidziwitso chimene chimuthandize pamene akhala mu dziko ndi pamene munthuyo apanga zisankho. Monena kuti chisomo chachikulu chimene Mulungu adachita pa moyo wa munthu ndi kumpatsa nzeru. Inu ka mutu wanu wonse kuti muzikomera haircut yotere yanjani? Aa, umutu wanu udziganiza. So ngomanga izo, mangako izo, sezera madzi kuti ayi. Mutu wanu udziganiza pamene mutu wako udziganiza, mutu mutu wako. Ameni. Mutu wa munthu uli treasure yayikulu kwambiri imene Mulungu adali kodi adayika. Andi chinsinsi china ndi ichi: Mulungu anampatsa munthu chisomo chakuti amatha kupanga imagine, kukhala ngati wafika kutsogolo asanani oti asanafikeko. Ndi chisomo chapaderadera. Amene adapanga design holo inoyi idayambika mmutu mwake isadafike muoneka chonchi. Macheredwe osanachenawa zidali mutu mwanani kodi? Mwa munthu. Munde musanani tsono mutu mwanu anzanu adawitsa kwezi mwanu muone kuti kuti mutu mwanu muone kuti. Andi tsoka lakenso ndili anthu ambiri sakhala ndi nthawi yodani kodi? Yolingalira. Ndipereke chitsanzo cha ine ndi achimwenewa. Ine ndi mlaliki. Kuti ndidzalalikira zoterezi kunoku, ndinali ndi nthawi yakuwerenga ndi kukonzekera. Ndikufunafuna nkhope ya Mbuye kuti Mulungu andiyankhule zimene inenso ndidzakupatsani. Sizipezeka izizi zimene ndikuwuzani panopazi. Munthu uli kuphada kuti Mulungu akhoza kuyankhula, unafuna zipatse nthawi kuti awa afike kuti apereke nyimbo, ifike nyimboyo yakuti ikhoza kukhudza mitima ya anthu, anthu kumafika pomalira misozi kumaza ndi Ambuye, ndekuti panali nthawi mmakhala zokonza zambirimbiri mkatikati. Tsoka lake nkuti anthu ambiri nthawiso yoganiza alibe. Wina mwa iwo ndinuyo, mulibe nthawi yoganiza nkomwe, mmangochita. Anthu ambiri samatha kuganizira pakamwa, saganizira mutu ya ayankhula kale. Alibe nthawi yongoti akhale paokha ndimotani kuti ndikumalingalira, kupanga relate zinthu. That's why zambiri pa moyo wawo zimapeza modzidzimutsa. Alibe nthawi yokonzekera moyo wawo. Anthu awa alengedwa, ana akazi akuchuluka, iwo akuyamba kupanga zisankho zateremo. Tiyambe kunjoya ndi kumpanga abandon Mulungu ndikuyamba kukhala moyo umenewo. Zisankho za mtima. Ukalephera kuganiza bwino mutu wanu, zisankho zimene mudzachiteso ndi zopanda zeru, molingana ndi kupanda zeru kwachani kodi kwa mutu wanu. Ndibwereze, sipandimvetse mtima. Ukalephera mutuwo kuganiza bwino, zisankho zimene mudzapanga dzakhaso zopusa malingana kutani kodi ukani kuganizako. Munthu wina aliyense amachita chimene chachokera mmutu mwake. Olo mmene mwavalira mutu zikuonetsa mmene mmaganizira, mmene mamelerawo, mmene maganizo anu ndi ali kodi amene amene ndi manene. Choonadi cha mutu wanu ndi chiti kodi? Ndi chimenecho. Kamungoneke ngati ndilioneka bwino pamene mwadzipangira present, ndi mmene nde malingaliro anu amenewo mpamene mwathera. Chifukwa aliyense ku dziko amaonetsa chimene chibonani kuti chili mwa iye. Sizimachitika mwa ngozi, sizingatheke. Mukapita kumsika, aliyense amadziwa kumsika amagulitsa kana kalikonse kamene munthu akhoza kufuna, ayosankhapo yekha and samakakamiza iye. Munthu umatenga wekha kuti ineyo ndine wamtali, chimene ndingavale ichi, aka nkofunika mwana, nkosafunika ine, koma wekha kuti ayi, koma ndikathinamo mmene kuganiza. Zisankho zimene kodi za mtima wako, za mmene ukuonera zinthu. Ine ndizipanga izi and mwachitsanzo ngati kuno kusukulu kumene muli kuno, kuti munthu akhale ndi timu yake apo yotere, apo yotere, ndi mmene amasankhira mmene mmabwera kuchokera kwanu. Zambiri zapano simmazidziwa, mwachita kuphunzira pompano. Malanguage onse maphunzira tapanga pasi, mwachita kuphunzira pompano. Mudali ambuli pa zimenezi, simmazidziwa. Matimu onse mudadzapeza kuti pompano mudachita kusankha kuti ndi mmene ine ndilili, timu yanga ya ine koma yachambayi, timu yanga ine koma yamowayi, timu yanga ine koma yamahuleyi. Umachita kusankha wekha chifukwa poyambirira mmutu mwako mudalibe zikoni, mudalibe zimenezi. Ena alipo ndi amolalo kwambiri zedi, amalakwanso kwambiri zedi, ndi mmene alili, ndi otchuka, ndi zimene akuchita. Akuchita kupanga zisankho: tiyeni tikwatire anthu monga mmene ife tani kuti tafunira. Mulungu afuna zake, ndiye ife tisiye za Mulunguzo, tiyambe kuchita zathu. Chisankho cha mtima. Ena mwina mpata okhala mu campus mulali namo, munakhala kunja ngati chigolo muchitira muno ka muchite kumene kumuzidya mwa smart ndi maufu wana kuti mwana ali kusukulu makulo kuti akazawu ndikumene zindizonda kwana kuti mwana ali kusukulu, koma kunoku ndino amkazi wakuja mukumchapira, mukutani, kusamalira munthu kuno, ndiye muli mukhoza mutu wanu ndiwofuna kale pang'ono mudzonjezazo izi. Haleluya! Ndikabwera munthu akuzimemerereni kuti ndikhoze mayeso, sizitheka. Wadzilemetsa kale ndi chisankho cha mtima. Ndikamenezi ndizoona, umawaona awawa kwawo kwamatichani, adati aone makolo awo amene akupeza fees movutikira, kodi angasangane ndi zimenezi? Chisankho. Anthu ambiri apeza mavuto, akusautsidwa moyo wawo chifukwa chani kuti zisankho amwayi. Zisankhozo akamazipanga zimaoneka m'maso mwawo ngati zokoma. Nyengo zonse choyipa china chilichonse chikamabwera pa moyo wako sichimakuonetsa zopweteka zimene udzakumana nazo kutsogolo ayi, chimakuonetsa moyo wonjoya ndi wabwino lero lero. Koma ndimati ndikuwuze nonsenu, zokhudzana ndi college ino zimathera pa gate. Ukoko aliyense ndi moyo wake, yawo yawo kudya kwa Malawi yapo tatsukairani kodi ena pomwepa, chifukwa chakuti mwayamba kupanga zisankho zolakwika. Zisankho zolakwika zimadula ta tsogolo. Tamvani Baibulo kuti atachita zimenezi, Mulungu akunena mawu, "Sindilola kuti chimpwirikiti ichi chitati kodi chipitirire." Zimachitika ndichi: kuchuluka kwa zisankho zolakwika kumapangitsa kuti pakhale chimpwirikiti. Nanga uyo cholakwika, uyo cholakwika, uyo cholakwika, ndikuti zokoma zimakhala patali patali, zambiri zimakhala zolanguti zowonongeka. Ndimakhala kudzifunsa, ndamuna ngati lero alolongosoka, ndakazi angati lero alolongosoka? Then ndimati ndikuwuzeni, chosalongosoka plus chosalongosoka izikulu chimpwirikiti. Ndengani ndi mmene dzikoli likuonongekera. Nanga uyu mmene, okay, tingoyerekeza nkhani ya boyfriend girlfriend, fani imene makhala yovuta pakati pa anthu ngati inuyo. Iweyo ukaona mbuyo mwako, ma ex amauli nawo amafika 25 kumene 26, awaso ma ex awo ndafika chama 34, nonse mutengani izikoli what chimpwirikiti, chifukwa adutsa muzambiri, zofananitsa nzochuluka, zosiyanitsanso mkamulu. Ndimati ndikuwuzeni, zimenezi ndi zimene zimapweteka mtima wa Yehova. Anthu ambiri akuchita kusankha, mpata ali nawo wakuti chabwino chikhoza kupezeka moyo mwawo, koma chisankho cha mtima wawo chikuwakakamiza kupanga zonse. Ameni. Nditamvani Mulungu akuti, "Sindilola kuti chimpwirikiti chikuchitika achipitirire mpaka muyaya, pakuti iye ndi munthu, masiku a moyo wake adzakhala 120." Wayamba kuchepetsa chani kuti nthawi. Zisankho zambiri zoyipa zimadula tsogolo. Ngati yani chiwachi mukayana kundedwa, mukakhala mu zisankho zachimasomaso, zisankho zakuononga thupi lanu, simudzanyerera dziko. Kuvutika kwanu kwa sukulu simudzakuona phindu lanu. I remember mnthawi imene tili kuzomba, panali mtsikana wina amene adachokera ku mudzi, adamtenga kumeneko ndi amabungwe kuti akaphunzire ku Chancellor College chifukwa anali wanzeru. Atapita kumene kuja adakayiwala kumene amachokera, ndi amakhala mmapate basi, zinjoyi. Nthawi ina adanga ndi boyfriend wake, a boyfriend wonse adaba galimoto ya mtiwo awo, amawalerakonso. Inu ena akusamaona ati amene ali mumuwanawo sizakwawo, nzabale wawo, adangowatola, sizamakolo awo ayi. Tikoza kumuthandizako, tingompanga apeze zake. Adayiwala kuti nongotoledwa. Nthawi zambiri kuti sizako, munthuwe umakhala ngati ndi ma spring machidwa ndi mmene mchemwana amene adali. Tamverani, adaledzera kuja, ndi akuti, "Andikakusiya," athelatu ndi kuledzera, kuponda galimoto benza achimwene ya abale wake, idawuluka lapa kumenya pholo mwamba. Mtsikana ali akakola kumtengo pamwamba, imfakira ali kodi yomweyo. Tamvetserani, ata maliro akanatenga kupita kumudzi kwawo, azinzake amene samadziwa kwa bokosi limene asukulu adagula lidakanika kulowa mnyumba. Kudalibe nyumba imene bokosi lingalowe mwayo, kudali kosauka kwambiri. Mapiri azinjoyi ndi zisankho zoyipa adatchingira zimenezo. Talingalirani, kwanu kuja nkota moyo umene mumakhala kuja ndi moyo umene mukhala kuno zigwirizana. Mmene amalirira makolo anu kuti apereke fees, koma ndanamanyada pano pasulu pano, wina aliyense amakudziwa zotchukira zake zopanda pake, mukudula tsogolo. Anthu mukamachita zimene zizi, mmakhala ngati kuti kuli moyo wina wa spare kutsogoloko kumene mukadzamaliza uwu adzakuzani wina. Iye asi choncho, ayi, si choncho. Moyo undi kamodzi, ukapita utani kodi? Andimati ndikuwuzeni, mwina pena mudzamva uthenga kutsogoloko, uthenga ndikupatsani mutawunyalanyaza, mudzamva wina kutsogoloko ndi kudzalapa. Koma ndimati ndikuwuzeni, matenda olowa nawo muthupi salapa nawo, umalapa ndiwe. Yes. Ameni. Umalapa ndani kodi? Ndiwe. Mano amene akhoza kuchoka pano, mukadzalapa sadzamera, adzakhalabe chimodzimodzi. Nkhope mutayisupulasupula, mukadzalapa idzakhalabe chimodzimodzi. Kuti ayi, chipsera ichi ndikachaso amene mudakamba tsiku lina muli kusukulu, chizikukumbutsani. Zilipo zina m'moyowu zimene ukati mwina wagonjera Ambuye zimatha kusinthika, koma zilipo zina zili ngati madzi, akatayika sawa. Amen. Mulungu akusintha, zaka zake zichepetsedwe chifukwa cha machitidwe ake. Alipo anthu ambiri ku dziko kuno adalakalaka atakhala ndi moyo wabwino, adalakalaka atakhala ndi thanzi, adalakalaka atakhala ndi tsogolo, koma chibwana cha moyo wawo chinawalaka. Mukupanga zisankho zanji, ndipo mukuganiza kuti zisankho mukupangazi zidzakulengerani kuti? Let's say, for example, munthu ndiwe student pano, ndiyeno ndiwenso chibwenzi cha bambo wina wokwatira kale, chimene ukuyembekeza kuti mamuna wabwino akadzakupeza, akadzadziwa zakuti umene ndi andala amenewa, adzatani? Adzapitirizebe? Adzakusiya. Masautso ambiri amene anthu akukumana nawo masiku ano ndi chifukwa mulero lawo zisankho zimene akupanga nzosathandiza. Mutafunsana kuti, "Kodi zisankho mupangazi muona kuti zikuthandizani?" Musakhale na simukumva. Tafunsa sana kumenye, tafunse. Ameni. Ndendamvani, anthu amene amachita chibwanawo, Baibulo kuti anali anthu amphamvu komanso otchuka. Mukudziwa, mdyerekezi amakuponyera kena kake kuti kakuyiwalitse zowawa zakutsogolo. Ambiriro akamba za inu, "Hey, ndinu nokha." Hey, akukutangwanikitsa ndi kena kake kuti focus yako ikhale pazili kodi pa zimenezo, upewe chachikulu chikuchitika. Mundichitira umboni, sine mneneri kwa inu. Nkutheka wena adalipo pano pasukulu pano amachena zedi, adalakwaso zedi, sadapitirize. Focus yawo adayikuyera kuti kumachenedweko, koma kuza sukulu aya akalowa mklasi mangowodzera ibaka. Ndena ndimasiwolo ndi mafoniwa ndechajejete chichewa chakritero kukhala busy. Nthawi imene makhala pa buku ndi nthawi imene makhala pa WhatsApp kusiyana, gap yakeyo isatero. Bundle yakezo ina kupempha kumati kuyika kamira mpaka 12 usiku imapanerezo, koma yet muli ndi mulu wa zochita zochuluka. Na ngati mukukanika kupanga manage zimene mudabwerera pano, nanga za Yesu ziziteka? Ziziteka. Koma focus ya anthu ambiri imakhala kunja, anthu alikaniza ine, moyo utani. Then mati ndikuwuzeni, si nthawi zonse anthu akamakuyamikirani ndekuti Mulunguso akusangalala nanu, ayi. And si nthawi zonse zimene anthu akamakutengani kuti ndinu wotchuka ndekuti mukuchita zabwinodi, ayi. Mukudziwa chani? Dziko lino limombera m'manja ngakhale zitsiru zomwe. Munthu ayende osavala, anthu ajirira ye, koma munthu chimene ochitacho chomvetsa chisoni. Dziko lidzakupangani support pa ganizo lina lililonse, kaya labwino kaya loyipa. Now, kwa amene amapanga chisankho chabwino, owapanga support ndi anzeru anzawo. Wopanda nzeru sangapange support, koma iwo amene apanga zozerezeka, owombera m'manja amene kodi amachuluka. Ndipo kuti anthu ambiri pasona afuna kukhala otchuka ndi otsogola, kuyiwala kuti opita kosiyana sagwirizana. Khala ndi nzeru, pangakoni zanu, musamalekeza ndi gulu. Mukachena ebo achena yambirira akutero bwanji, mmalakalaka kuti gulu lizikamba za moyo wanu. Gulu limatha kupusitsa munthu. Kamundipeza kunetoka ana anthu ambiri ndi kuwalalikira pano, mulibe ziganizo za moyo wanu. Kena kalikonse mumatenga kochita kutengera kwa ena. Ngakhale naso mmene mulambovaliramu si mmene cholakala cha mtimano, mudakopera kwa ena. Zanu ziganizo mulibe, zomangotengeka monga mmene kwachera. Izi zikozichita zimaoneka ngati za nzeru, and kubeba kwa zimenezi ndi kumene kumapangitsa kuti munthu asafike polapa, chifukwa amanena kuti, "Ih, ndiye ndikalapa ndisiye zizi? Ih, ndikalapa nditere?" Ih, that's why anthu ambiri matikalalika chonchi amafuna one on one. Panopo sangape. Lero sindikunena one on one. Lero ningolalika, nidzipita. No one on one today, no way, no one on one today. Ngati sukufuna, khala, khala. Ngati ukufuna kutenga chilungamo, tenga chilungamo. Ndi Yesu amene akhoza kuthandiza. Ngati uli, ayi, ndipita pambali, isi zitheka. Lero ndikamaliza pano ndikuona awini wanga kunyumba. Amen. Now, moralo ya dziko lino isakupusitseni. Muyang'anizane ndi chani kodi? Ndi choonadi. Makosana awa adakati kuti akuyang'ana ndi choonadi, akadadzifunsa, "Kodi moyo umene ndikukhalawo ndikuchita zabwino kapena zoyipa? Nanga kodi ndikapitirira moyo umenewu, mathero a moyo wanga akhala bwanji?" Ndi anzeru okha angalingalire chimenechi. I remember nthawi imene ine ndimatembenuka mtima, ndimasewera mpira masiku amenewo. Kuti ndifike poti ndidzavaleko jekete ndi mtunda wautali kwambiri zedi. Ndi moyo wanga umene ndakulira, kuvala kukalowa mu church, and I remember tsiku lomwe ndapita mu church, navutika ngati kuti mwina kapena ndili m'madzi otentha kwambiri. Panali kulimbana mkati mwanga kuti ndikhale moyo wa dziko kapena ndipite kwa Ambuye. And struggle imeneyi, ambiri mwa inu ndakalipo zambuye zimmazifuna ndithu, koma moyo wanu chiganizo sudapange, mmasekerera zina zilizonse. Ine ndimati ndikuwuzeni, ofuna kuleka tchimo salichita mosekerera, no ways. Nyumba ikamapya si nthawi sokamba milandu ya Chichewa. Chimati madzi otentha sazimitsa, saotcha nyumba, koma amazimitsa moto. Kali limodzi ka koma madzi aja akubwata kuwira kuzo kwatenga kwakapiza kumoto kuje kunyumba, nyumba imanani kwe imacha kuzima. Osafuna kuchita tchimo akhale serious, anene, "Mbwera izi ineyo ayi." Ndinu wachimidzi, palibe vuto, palibe vuto. Kufuna kukhala relevant kumene kukubwereketsani, kukubwereketsani. Simwamba izi lero mudali chonchi. Kufuna kukhala mu fashion ndi kumene kukubwereketseni, koma iye amene akufuna kuchita za Mbuye akhale wa serious. Ndipati ndikuwuzeni, musamaganiza ngati kunena kuti iyo amene amakhala busy ndi Ambuye ndiye kuti no fundo alibe. Ine muli ine kuchenjera koseko mukasinga kusitatsena bibi kuchenjera koseko. Kukonda za Yesu ndi chisankho yeye kuti cha mtima, ndi chisankho cha mtima. Ani mayeseroso amene makwana nawo amakhala otsindikanso kwambiri zedi. Zimatengera mtima nene mamulera izi zimatana kuti sitimapanga nawo. And one of the things zimene machita ine, ndapanga fundo yanga, ndikati ndikupita ndekha, ndili mugalimo, simatenga mzimayi, simatenga. Ngati angakhale mzimayi ndi amayi anga kapena akazi anga kapena achemwali wanga basi, koma wina aliyense ayi. Muli bwanji? Tili bwino. Ngati tupita kumwe kuti ndoti takuonani, chifukwa ndikudziwa chimene ndikuchita. Aliyense amene akufuna akaphere ndime adzidzimangira yekha mpanda. Ena kuti ife tili muzambuye, brother, sister, idafa mwa Ambuye. Udatembenuka ndi mtima, thupi ndi chimodzimodzi. Samalani, ndi chimodzimodzi. Zimafunika kuzitenga bwino. Ngati mukufuna kuti mukhale ndi Ambuye muona mtima, teteza, dzimange nokha kuti tchimo. Sankhani zochita ku dziko kuno, si zonse muchite nawo ayi. Odziwa Khristu Yesu amasankha zochita, amasankha oyenda nawo. Ena ngongofuna kuwapatsa munthu, "Muli bwanji?" Achimuna azikomo, asakhale m'bale chifukwa wakupa kachitedze. Madzi satsukana tilimodzi. Mwatenga madzi oyera ndi madzi akuda kuphatikiza, zima oyera amata ndeni mudziphati ini zangabe. Mukamayenda muchigulugulu, character yanu ilani kodi? Chifukwa zokamba zanu ziyambokhala zopanda pake zomwezo. Ndi aja amene ndimakondonera kawiri kawiri kuti no akaona mtsikana akupita, basi wambukamira za miyendo ya munthu. Iwo yake wayimira miyendo yomweyo, akamba za miyendo ya munthu. Asikuna miyendo, miyendo miyendo, iwo wayimira manja. Kuphunzira konseku mpaka kumene ku koleji zakuti munthu wamoyo amayendera miyendo osaganiza. Palizema tsono ndimati ndikuwuzeni, pamene chimpwirikiti chachuluka mu dziko kuno, simulimba, simulimba. Andijerekezi panopa masitayilo adakabwera. Chifukwa chimene akuchita chimuchidziwa, malemba kuti Satana ali ngati mkango wobangula wofuna wina wake kuti amulikwire. Mukamakhala daily, mudziwe kuti kwina kwake, pena pake, Satana ali ndi plan yofuna kuononga moyo wanu. Kodi mkazi ndikamalika chijerekeza makondwera daily apanga plan kodi ndidzayipitsa bwanji mbiri yanga, mbiri tsiku lina kuti adzayaluke? Ndidzayipitsa bwanji? Ndidzapha bwanji chimenechi? Andi chimene ndi chimene mdierekezi akuchitanso ndi moyo wanu mukamakhala. Popeza adakulengani ndi Mulungu, Satananso naye akufuna kuononga moyo wanu. Kamundimva kani? Iye mchamachita bwera amachita ndikakamira inde kani wamtuma ndi mdierekezi kuti akuononge iwe. Uwone kukakamira kwake kungati za serious kuti ali ndi cholinga. Ndipo ndimati Chichewa chimati pofuna kupha galu wa misala umabisa mpini. Kati limodzi kati. Nditero, ambiri ndinokhumudwitsidwa ndi anthu ena atu amene mmene ankabwera, anthuwo ankabwera ngati anani kodi anthu abwino. Aliyense akamabwera kwa mnzake ndi cholinga chofuna kumupweteka, saonetsa cholingacho ayi, amabisa. Aliyense amabweretsa ndi mawu okoma. Nzeru ya Satana ikamabwera, imabwera ngati yokoma, koma no akamaliza zake pamene mudzadziwa kuti khobwe sinyemba. Kakuti patikomaneza tandimvani, chimene mdierekezi akufuna kupanga achieve ndi ichi. Verse number 5: pamene Yehova anaona kuti kuyipa kwa anthu pa dziko lapansi kunali kwakukulu, ndi kuti nthawi zonse amalingalira ndi kukhumbira kuchita zoyipa zokhazokha, Yehova anamva chisoni kuti analenga munthu ndi kumuyika pa dziko lapansi, ndipo anawawidwa mtima. Tandimva, cholinga cha Satana pakugwira ziganizo zanu ndi ichi: akufuna kuti, one, mutu wanu udzilingalira zoyipa zokhazokha. Number two, mtima wanu uzikhumbira zoyipazo. Kamundipetsa kani? Amen. Satana chimene akufuna ndikuti mutu wanu udziganiza zoyipa, ndikuti muona mtsikana wafatsa, ine mona ngati ndiofatsa, mazimunagani zachimasomaso zokha. Mnyamatayi ngati wadekha pena pake, zili mumtima mwake nyasi zokha zokha. Mutati mutenge zimaganiza kuyika kudakwaku achimonewa adaganiza izizi, simungayambikirenso inu. Sizitero atalebalebe, sizitero. Alipo ena kama kagona mwachangu, koma awangolingalira zopanda pake zokha zokha. Alipati muone masola zimene zikutchuka ndi zimene zizi ndi ma issues amene sakonda kukambidwa, ma issues a masturbation, za minkhano zachukazi kana zimene ndukapatizona ndukapatizona. Andi panopa njerekezi nakuchita ndizi akupangitsa kuti zonyansazi zikhale ngati nobo ku mitima ya wanthu, tifike pozizolowera kuti aliyense amalangoli amapanga zimenezi, andipo kuzichitanso zoyipazo ndezikulembe kutsogolo ndi chitauni. Ndeno chimene nyerekezi akufuna ndi chimenechi. Chitsanzo, masiku ano muzitsikana ovala modzilemekeza ndi amodzamodzi ambiri adalowa mchipani choonetsa miyendo yawo kwa anthu amene safuna kuiona, kuwakakamiza onebe basi. Chonchi lero anyamata ambiri chimene akuchita ndi kuonetsa boxer amene anthu safuna nawo atanaona. Zimenezo ndizokhala chitauni. Ulemu wonse ofunika munthu njerekeza akuchotsa pakaganizidwa. Chitsanzo china ndichi chovala chong'ambika kale, chososoka kale, ndi chimene chikumadula munthu wa nzeru zake. Chang'ambika apa, chang'ambika apa, chang'ambika apa, ndikumagula kupita nacho ku nyumba chong'ambika kalecho, ndikumavala kuti chichite chamuwano. Munthu akumafika povala, kungovala, kungobisa mama mchombo wonse panja sana wonse ndi michombo inaso kuti dzibakera komanso kudziko lapansi anthu aonebe zimenezo. Kwa iye kumati umenewu ndi ulemu wanga. Kuganiza konse kupita and izi zipoma zichita zikuoneka ndi fashion, ndi normal. Mawere alonse panja Funso langa, cholinga chake chimakhala chiyani pakuchita zimenezi? That's a question. Ndinamwimitsana mulungu wina nthawi zino zake wadzifinya thupi lake loonekera panja chemwayi pakuvala chotere. Chimene chikuyenda m'maganizo mwanu ndi chani? Ndi ufulu wanga. Funso, ndi ufulu wakavalidwe kapena ufulu wakavulidwe? Let's think. Teliganizani, ufulu uyu wakavalidwe kapena kavulidwe? Dziko lapansi silidzakupatsani mfundo zothandiza ayi, mfundo zothandiza moyo na yerekeza amafuna auphe mutu wanu kuti mudzingolingira zoyipa zokha zokha. That's why even today anthu ambiri akuganiza kuti achinyamata sangakhala achilungamo. That dziko likusiya cha mapereka makondomu, njira zakudera apeza nosewera sukulu chifukwa afika pone kuti wachinyamata mwina aliyense sanganani kuti sangadzisunge achitabe zimenezi. Zinafunika inu kunena pakuti ine ayi. Tidachitako seminar ina yake kwina kwake, timafuna tifunse kwa achinyamatanso ambiri ngati inu kuti lero mumazidziwa za banjazi kapena ayi? Ngati mumazidziwa, mwazidziwako kwa anthu angati? Mungolemba, mungoyankhula eya kapena kuti ayi. Ngati ndi eya, muyike nambala. Kudali zoopsa, eya kosawerengeka, eya ndikuona kuti apapo uwu ndi mtundu umene muti patuka zimusapapa, ndi mtundu umene akapakana future mvano, mtundu umene ndikuti kosawerengeka ndi mvano yakutsogolo. Tingoyerekeza pali Yesu apa, madodana apake amene achimwitsa chimwitsa kunoona ngati ndanyamala konazi pamwambo atachimwitsa chimwitsa ndi kukalakala adzakamba bwanji za Yesu? Chimene mdierekezi afuna apyale mitima ndi ichi: tidziona tchimo ngati m'bale wathu. Tchimo tiziliona ngati lino ndiye kukhala kwatani kodi, ndiye kukhala kwathu. Aliyense amanani kodi amatisemuwere sakuti mphoto yake ya uchimo ndi imfa. Ife tifike poyiwala. Mukudziwa, mdierekezi akufuna akafika poyiwalitsa anthu kuti iyeyo alipo. Tidzifika poyiwalitsa kuti and he's trying his best panopa kukamba za Satana kuti kuchita za mdima ndi tchimo. Ngakhalenso azitumiki ambiri aleka. Chimene akukamba, mulemera, mupanga izi, mupanga izi, mupanga izi, zakuti kuti tchimo lofunika kupewa sizolani kuti sizikutchuka. Ndikuyesetsa kwa diabulosi kuti tifike poyiwala, kuti tikayiwala tiyiwalenso ndale zake, tione mtchimo ngati zenizeni, ngati zenizeni. Mwa ichi zikatero zipangitse kuti tizikhumbira zona zoyipa. Mukamaona wina wake amene akuchita zoyipa, ameneyo ndiye mumkhumbira mtakhapo hafu ya amene ajaneyo, kumasirira zinthu zimene wina akuzipeza mwanjira ya uchimo. Simukhumbira za uchimo, simukhumbira za uchimo. Kufatsa ndi pafoni zoonera zake zachabechabe, ona munthu mwana dovu aunjani, kusirira za uchimo. Nemyerekezi pakudziwa kuti zakezi akuzipanga market ndipo anthu ambiri mutati muone. Okay, for example, simmadabwa kuti ena ake akuchemerera madzi akumwa koma ayikapo mzimayi atavala matheka. Zikugwirizana bwanji madzi ndi izizi? Zosagwirizana. Akuchemerera mafuta odzola, thupi lonse la munthu lili lili panja. Akuchemerera sopo, basi pano kubafa tii, munthu ali mshawa pano ulali kumuonetsa. Cholinga chawo ndi chani zimenezi? Zibyalike zachisawawa m'mitima ya anthu kuti tifike pozizolowera. Ndikumazikhumbira nyerekeza very busy kuonetsa zanu koyera ndekera msulumakalibiri zogwiritsidwa ntchito ndi Satana. Tafusani sikili chokugwiritsa ntchito Satana. Tafusani kukuvekani kuti achimwitse ena, chogwiritsidwa ntchito ndi Satana, choti anthu akaona azichimwa, azikamankhani zotukwana, atimotaona inuyo mukabwera kunoku basi kuzimuka ngati zenizeni, koma yet ndi chogwiritsidwa ntchito ndi Satana. Aliponso ena ndi chogwiritsidwa ntchito ndi Satana, ali ndi madalitso inde, koma madakakukazimu kumtaya basi ngani kukhala yongovula tsika basi ndikumakambirana ine ndi machine T7 uche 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 genda pa ndimalikamana alongo ino. Inu mungati ndi zinsinsi, koma akafatsa achinyamala amakakambirana ndikukamba inezi ndizona, ndipo amazikambirana monyadira kwambiri. Amakuti ine vili mukalife machina ineso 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 akamakuona kulibani ndopadzana osora kuti waduka chogwiritsidwa ntchito ndi Satana, chimpwirikiti chimene chimene Mulungu akuti sindivomera. Ndipo ndimati ndikutsimikizire lero, zikamachitika zimenezi zimawawa mtima wadakuli Mulungu. Mulungu sasangalala zimenezi, zimamuyipira, chifukwa iye muchidziwa si zimene Mulungu adakulengerani. Mulungu sadakulengeni kuti moyo wanu ukhale chosekeretsa. Mulungu sadakulengeni kuti mukhale chitsiru pa dziko lapansi. Mulungu adakulengani kuti mukhale munthu wolemekezeka ndi woonetsa ulemerero wa Ambuye nthawi zonse. Tafuna pane pamutero inu mutero muonetsa ulemerero. Aleluya! Mudafunsane kuti Mulungu akamakuonani akukondwera nanu kapena akuwawidwa mtima? Tafunsane. Ena ngokwiya iye ayafuse mbeki. Tafusanso, Mulungu akamakuonani, akamakambaka chisisi chanu, kodi Mulungu akumakondwera kapena akumawawidwa mtima? Ameni. Ukondedwa, Chauta sangakhale wopusa kumulenganya, ali ndi cholinga ndi moyo wanu. Tamvetserani, popeza kuti anthu akufika level imene malemba akuti ndidzafafaniza zimenezi, sadzalola Mulungu ndi choyipa chidzichitikabe. Notice, mudzakhala chitsanzo kwa ena, chitsanzo choyipa. Moyo mukamawuyang'ana mudzifunsakonso anthu ena ndi mumaphunziramo. Ndimati ndikwabwino, ndikwabwino kuphunzira zinthu zimene zidachitika ena patali, osati zidzachitikira nodi moyo wako. Ndiko bwino, ndipo Baibulo limalemba zochuluka kuti zikhale ziphunzitso kwananoni kwa ife, kuti ife tisabwerezenso zimene wena adazichita adakula ndi tsoka. Ndikuyang'ana ndi anthu pano amene munakuteka atsala pang'ono kufafanizidwa, koma ndipemphere bwanji mukhale ngati Nowa. Baibulo pakatikati pa chimpwirikiti chimenechi Nowa analolungama. Ameni. Inonso ndinolungama pakati pa chimpwirikiti cha masoko pano, ndinonso olungama nawo pakati pa chimpwirikiti cha panochi, inolungama nawo. Okondedwa, chimene Mulungu ayembekeza ndi ichi: munthu ukalandira Yesu kukhala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako, ndikuti unafuna ukhale wapaderadera, waja wapaderadera amene unafunika ukhale wosiyana ndi wena. Pamene ena akuchita izo, akupanga izo, apanga izo, iwe uyime ngati olungama, unene mawu sindipanga nawo. Haleluya! Uyime ndi Yesu. Ena akapanga makhala ine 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 ife sindipanga nawo. Ayi, brothers and sisters, I should tell you girls, udzafunsa mnyamata, kodi umafuna udzapeze mkazi wotani amene udzamukwatire? Akuti ndimafuna udzapeze mkazi amene sindagonepo ndi mamuna wina aliyense. Okay, koma yomweyo apempha iwe kuti uchite zoyipazo. What does that mean? It means amene afadza kukwatira sidani kodi? Mutu wako uzigwira ntchito, muzalipateni mutu wako uzigwira ntchito. Unasema mutu wako uzigwira ntchito. Haleluya. Ndikambane zilizoona. Tandimvana koneno. Nowa, Baibulo kuti adayenda lida ndi Mulungu. Mukapanga trace mawu a Mulungu wonse amene adayenda ndi Mulungu adapambana. Yosefe adayenda ndi Mulungu. Ndimakonda kufunsafunsa kwa inu anyamata. Yosefe akuchita zinthu zake, Ambuye akumudalitsa. Mayi bwana ataona pa Yosefe, hey, point of attraction. Neti yokidagwira nda mayi achita kupempha, hey, gona ndi ine. Ana awiriwiriwiri. Yosefe kuyankha kwake, ndidzachita choyipa ichi bwanji kuchimwira Mulungu? Sadavomere. Ndi mmene mmakhaliramo kuti zakupezekerani kamba momwe mtima mudakayankha chimodzimodzi. Okondedwa, ndi okhawo amene amayenda ndi Mulungu, amene mumtima mwawo sasunga zoyipa, amene akhoza kupereka yankho limeneli. Anafuna pange chisankho, moyo wanga ndi tchimo palibe ubale. Mukudziwa tili ndi anthu ambirimbiri ochita za mawu a Mulungu like inuyo, ma religious groups ndi ambiri, koma tikusowa anthu auzimu weniweni otembenuka mtima zoona, amene kudziko kuno ndi nyali zowunikira, amene kudziko kunoku ndi mudzi wapaphiri umene sungabisike, amene kudziko kuno ndi mchere wa dziko lapansi umene kubwera kudzachiritsa, amene kudziko kuno ndiko kuwala kwa dziko lapansi. Oyimba ndi ambiri kwambiri, olalikira ndi ambiri, koma otembenuka mtima zenizeni amene akhoza kuyenda ndi Mulungu moona mtima ndi osowa. Ndipo awa ndi amene apanga chisankho chosiyana ndi dziko lapansi moona mtima. Inu simudapanga. Anthu ambiri zili limene imaphikira jingo, amapanga jingo chaka zimene zicha akakhala umu, ambiri amapanga nawo. Ikakhala umu ambosekeka, kufika umu akataka okhaokha, ndipo ndiowerengeka amene akhoza kufika. Mmazidziwa zimenezi. Ndi anthu ambiri tili umu tikuchita nawo kena kaliko singanyongolowa kukhala pasi ndipe mabweramo, koma kuti mupemphere simungakwanitse, muwerenge mawu a Mulungu simungakwanitse, mulape tchimo simungakwanitse, chifukwa zaumu ambiri amachita nawo ndi izizi. Mpanja mpano Baibulo oloka Obadiya. Obadiya ndi buku la mavesi 21, simudawerenge bwino, simukadziwa komwe koma muli ine mkanjo ya kumwamba koma chii mukuwesera. Mukudziwa chani? Ndi okhawo otembenuka mtima zenizeni amene akhoza kulipanga challenge dziko kuti achilungamo tilipo. Amene mtsikana wina aliyense muyike malire ngati muli Yesu mbwerera pa ine, ayi, ndisankha Yesu. Mnyamata inu ophunzira Yesu 12 okha adalisadabuza dziko likuthenga wabwino. Ifeyo ambirimbiri ngati ife nyasi zochikanji pakampasi pano tili pomwepa kandi makhala iyi opemphera omwewo ndi amene samatchukanso ndi umve wazimapemphera amene mali ma born again wo ndachayinanso kwambiri. Chifukwa chani? Sadapanga chiganizo. Ndeni malikuza ndi born again sichovala, sitsira chabe, ndi chitsimikizo chimachitidwa mtima wa munthu. Koma ngati sichoncho tifafanizidwa. Therefore anthu ambiri amafuna zopepa osati zothandiza moyo wawo. Ndikati likira panopa miyambi mbwerekere mbwezi muombera manja nkumasangalala, koma uthenga wakubanikitsani chifukwa chimene mumachita zimenezo. Mupindula chiyani mukakhala muno ndikuona nkhope yanga, ndikumva mawu anga, koma kumwamba osakalowa? Muli ndi phindulanji? Ndabwerapo kuno kawiri, sindidziwa chifukwa chiyani Mulungu wapanga zimenezi. Sizimakonda kuchitika kubwereza malo ine. Ambuye ali cholinga, Ambuye ali cholinga. Anafunika mutampatsa moyo. Ndikauzidwa kuti zimaliza za nkhani imeneyo. Makosanawa atakulabe mtima ndikuchita matama, Mulungu akuti, "Nowa, panga chombo iweyo." Pamene Nowa amapanga za chombo, makosanawa amaseka kumaliza osalezeka. Ndimaliza pamenepa. Ife amene timachita za mawu a Mulungu ndikumakhazikika, anthu ambiri ankatiseka. Lero amene aja amatipempha ndalama lero. Abusa, abusa, ndatengera abusa. Adadya mfumira, adaleka, adawapatsa ana kwasiya. Lero akamatonefe basi uchezetsa kulupi bwino bwino. Okhala ndi Yesu mwa serious ndi amene amaonetsa ulemerero kuti wa Yesu. Musapusa, abale wanga, ndi ena amene akunamizira kukhala a Yesu koma ndi achiphamaso ata. Okondedwa, chilungamo cha mtima leva kuti mudzazina choona, ndipo choona chinakuti chidzakumasulani. Ndipo munthu wina aliyense amadziwika ndi zipatso zake. Ngati mukufunadi Yesu moona mtima, pangani chisankho chokhala naye moona mtima ndi kusadziphatika kutchimo la mtundu wina uliwonse. Amene simukhala relevant, simukhala otchuka, ambiri akuswayani, simukhala wamolawo, koma Yehova amakweza ana wake. Ndifunse, ndikadakhala relevant ine ndi dziko, ndabwera kunoko ndi ndavala kajini kanga, ndatani macheni mbwerekete, mukanena kuti awanda akusana? Tsono ndikuza ambiri anasokugaza kuti uzimu uzikhala kwa ife abusafe ndoyimba basi, nonsenu kukhale akunja, tizikulalikirani mosalala. Ngati choncho ine ndikufunika Yesu na Yesu, inunso mukufunika Yesu. Kumwamba kulibe nambala 1, namba 2. Tonsefe ndife ana ake, tinafanikira chimodzi cha Mulungu. Yesu amene akufunika akhale mkati mwanga ndiye mwenonso akhale mumtima mwanu, muthandizeka. Amen. Ambiri mufuna kukhala kumbuyo kwa mtumiki wotchuka. Iye akambira achakwera sikulupata kukwera kwa ine pano sichipulumutso kwa iwe, koma kulanda Yesu ndiye chipulumutso chako. Omulabira kuzenerangali kukugwira mte ngati umatamba, umatambabe kufika na Yesu atasintha mtima wako. Ndikadakonda pakachikhalire chimanje mawa lero kuti, "Ambuye Yesu, ine ndikudziperekanso kwa inu. Nkutheka ndimachita uzimu mungati masewera, koma tsopano ndikufuna ndiyende ngati Nowa pakati pa chimpwirikiti. Ine ndiyendabe ndi Ambuye." Sikuti muyenda ndi Ambuye kodi mwayi supezeka. Mwayi uliko, mukhoza kuchitanso motsindika, koma mukusankha kusachita chifukwa cholemekeza ndani kuti Mulungu. Amen. Ena ndinu amantha, mmakhala muuchimo chifukwa chino muli ndi mantha. Dziwani, wina aliyense amene ali ndi Ambuye, Yehova sangamutaye. Tinkaoneka ngati makape padzana, kutaona zimene Ambuye wachita. Anatipatsa uthenga kuti bwerera kwa wanthu kusiyanasiyana. Yehova yemweyo akhoza kuchita ndi moyo wanu. Amen.